Good morning, Idol Bernard. Morning. Intay man amwen, digiti presyo, ti karne itangal daw, ito'y tiyandaan, iti Sunshine City, Laoag. Wow. Nagdali na iti presyo, iti limit. 320 pesos pailaing iti kada kilo, Idol Bernard. Iti met bara, bituka, large intestines, wenno bagis, kadalala 220 pesos iti kada kilo. Timet lumo, ket 310 pesos iti kada kilo. Iti met special spare ribs ket umabot iti 320 pesos iti kada kilo. Iti met regular spare ribs ket 310 pesos iti kada kilo. Ti duri, ti pata, ti tultulang ket 220 pesos iti kada kilo. Ti met maskara, Idol Bernard, ket 280 pesos ti kada kilo. Kukod 220 pesos ti kada kilo. Ti ipos 220 pesos met laing iti kada kilo. Iti met longganisa ket 330 pesos iti kada kilo. Daytapay lang iti presyo iti baboy. So iti met presyo iti karne iti baka ket 400 pesos ti kada kilo. Iti met para special paksiyo. Apo ureyak na nabisinan, Idol Bernard. Ket 390 pesos iti kada kilo. Ti ordinary paksiw 200 pesos ti per kilo. Pigar 320 pesos ti kada kilo. Ti tultulang ribs ken para bulalo ket 300 pesos. Timot kukod 320 pesos ti kada kilo. Ken timet ipos ket 300 pesos ti kada kilo. So, dayta pa ilaing Idol Bernard, ti presyo, digiti karne itang aldaw, ito'y tiyandaan, iti Laoag. Para iti price watch tayo, iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tataka, RMN. iFM News. Maraming salamat, Idol Tony G.